Dalam bahasa Inggris, ternyata the punya dua cara baca, the dan the. The dibaca kalau suara awalnya konsonan, sedangkan the dibaca kalau suara awalnya vokal. Contoh yang dibaca the adalah the crane, the house, dan the university. Notice the university dibaca dengan the, bukan the. Itu karena yang dilihat adalah cara bacanya, bukan tulisannya. Kata university dibaca dengan suara awal konsonan U, university. Sedangkan contoh yang dibaca the adalah the air, the end, dan the hourglass. Kata the hourglass dibaca pakai the karena cara baca hourglass diawali dengan suara vokal hour di mana huruf H-nya hilang. Oke? Baik, sekarang mari kita coba latihan berikut. Nomor 1. Apakah the wife atau the wife? Jawabannya the wife. Nomor 2. Apakah the island atau the island? Jawabannya the island. Nomor 3. Apakah the union atau the union? Jawabannya the union. Sekian penjelasan materi kali ini. Kalau kalian suka, boleh dong di like videonya. Kita akan update konten setiap minggu. Jadi jangan lupa keringkan loncengnya buat dapat update notifikasi terbaru. Have a nice day, selamat pagi.